Борис Федорович эйгэтэ байхал курдук баай муҥура суох. Кини тулата сырдыгынан сыдьаайар, үтүөнү кэрэни эрэ түстүүр. Кини санаатын эргиирэ киэҥ куйаарынан эҥсэр. Кини олоҕо ойуулаан үйэтиппит оһуорун бичигин курдук дириҥ философия. Кини аата ис айылгытынан, орто дойдуга кэлбит анабылынан мандар уус. Аржакова Надежда Алексеевна диэн туох да үрдээх үчүгэй айылгылаах, үрдээх дьикти айылҕалаах норуот эмчитэ, үрдээх кэрэ киһи бу көрсөн доҕордоспуппут. Кини уопсайынан киһи айылгытын уонна бу киһи уйулҕатын айылҕаттан туох да үрдээх үчүгдүк көрөр. Ону мындырдык кэпсиир-ипсиир сүрдээх дьикти уратылаах эбит. Киһи сүрүн көрөр уратылаах. Ити айылҕа бэт аҕыйах киһиэхэ итинник бэриллэр. Биирдэмэтэ итинник ураты. Бу кини мин туспунан сүрдээх дьикти бу Борис Федорович Неустроев Мандар Уус Сойупат сыдьаана диэн сүрдээх дьикти кинигэлээх. Ол кинигэтигэр кинигэтин үлэлиэн үлэлии сылдьан кини эппитэ эппит бастаан анараа доҕотторугар эппит барыы мандар диэххэ баар эбит диэн. Онтон устунан аны дьэ сыыйа мандар диэн тыл бу аат олохсуйан кэнники бэйэм бастакы аатым курдук буолан хаалла. Мин холобур бу Мандар Уус диэни эбэн биэрдим, холобур Уус диэни бэйэм эбинним. Мандар диэн бу кини этиитэ саҕалааһына эбит. Ону буоллаҕына кэнники санаан көрдөххүнэ кырдьык бу бэйэм үлэбэр даҕаны, бэйэм айылгыбар даҕаны, олохпор даҕаны бу Мандар диэн аат үрдээҕин барар эбит. Эбит. Адьас сүрү аат эбит диэн санаатым. Ол мин олоҕум холобур суолугар ити аат олох дьиҥнээх адьас эрэллээх аргыс буолла. Мандар Уус күөртэ күпсүйэр, кыһата кытыастар айар-тутар, уһанар дьиэтэ, аһыырын, таҥнарын да умнан күнү-күннүктээн сүтэн, тимири ыллатар, хомуһу дьүрүһүтэр аптаах уйата тэлгэһэтигэр дьиэтин кытта сэргэстэһэ турар. Мандары тулалыыр хас биирдии мал ханнык эмэ дьикти түгэн кэрэһитэ буоларын кэриэтэ, бу дьиэ бэйэтэ эмиэ сэргэх сэһэннээх. Балтараа сүүс сыллааҕыта тутуллубут дьиэ. Үрдээх үрдээҕи дьиэ, Куонньар атыыһыт диэн үрдээх бэйэтэ эмиэ бастаан эдэригэр кэлбит барбыт сытыы оҕус киһи кэлэн атыыһыттаан сылдьан туттубут дьиэтэ эбит эдэригэр туттубут дьиэтэ. Бу бэйэтэ үрдээх үрдүк уҥуохтаах киһи эбит үһү уонна бу турар түннүгүн үрдүгүн көрөн эрэ бу түннүгэ бачча үрдүк аана буолуо мин үрдээппитин улаатыннарбытым буотум манаа кырата эптэ бу үрдээх үрдүк киһи хайтах манна батарайдьыбыты сатаан алаппын эптэ онтон буолааны бу дьиэ төрдүс көһүүтэ бу манна эптэ төрдүс көһүүтэ иннигинэн бу олоҕо иһин үрдээх хамнаата гынан баран билигин даҕаны олох тэллэй диэни билбэт эмэҕирэ диэни билбэт олох маһа кып-кыһыл Ити маһын бу таҥастааһыннарыгар үрдээх улахан болҕомтону уурбуттара олунна сытар дьиктитэ. Уһун үйэлээх дьиэ. Эптэ. Мин манна кыһа оҥостубутум бу билигин үрбэччэ сыл буолла. Бу уһана дьиэ оҥостубутум. Урук бэйэбит олорбуппут бу дьиэҕэ. Эптэ. Дээх кыра гынан баран оттон бырбааччы олорбуппут үчүгэй оҕо сааһым манна ааспыта. Эптэ. Иннинэн дьэ бу билигин буолла манна уонтан тахса киһи үрбэччэ киһи дьэ батан хороҕор уһанабыт эптэ. Туох да киһи киһитин билсибэт алдьархайа тэрил тиийбэт, туох уһанар материал тиийбэт, ол тардылаһыыта ыһыыта-хаһыыта айдаана баһаам буолла Көр күлүгэр кыстааччы уһана олоробут эттэ. Итигирдик бу дьиэттэн билигин даҕаны мин холобур билигин пока барар санаам суох. Тоҕо диэтэххэ бу аһаан таҕыстым даҕаны манна күрээн аҕалабын. Ол дьиэ түбүгүттэн күрэнэ күрэнэ дьиэм диэн күлэн ааттыыбын. Дьиҥинэн түбүгэ манна сүннүрүк буолла диэбитти. Онон дьэ биһи холобур айанныыр хаччыбын игиммин үппүн-аспын мантан булунабын, оҕолорбун, урууларбын иитэр дьиэбин-уоппун көрүнэр хаччыбын мантан булунабын чэтийдик аһата таҥыннарар этэргэ дылы биһи саамай уйабыт бу турар эбит. Таһас көстүүтэ сүрдээх мөлтөх да буоллар матыа күндү дьиэ. Манна хара сарсыардаттан уот саҕыллан кэрэ айыллар. Балта чочу тыаһа уҕараабат. Дьиэ аана хаһан да хатаммат, куруук аһаҕас. Сааһыттан тутулуга суох ким баҕалаах, хаһан баҕарар кэлэн уус кыһатын умсулҕаннаах үөрэҕэр уһуйуллар, алыптаах эйгэҕэ киирэр. Күннээҕи үлэ диэн манна биһиэнэ судургу, туох да улахан расписание маячын аатта суох. Дэриэбинэ дьонугар оттон ким сарсыардаттан кэлэр, ким туох бириэмэлээҕинэн холобура. Сорохтор оскуола кэнниттэн кэлэллэр оҕолор. Учууталлар да бааллар уһунаар холобура. Оскуола кэнниттэн эмиэ после обеда кэлэн үлэлииллэр. Ол курдук киэһэ да киэһэ да кэлэллэр холобура. Ким хайда бириэмэлээҕиттэн. Мандар борустуой, кими баҕара кытта бары кэпсэтэр кырдьаҕа кытта эдэр кытта тэҥҥэ туох буолан кэпсэтэр. Ону киһи быһыытынан үчүгэй буолла. Барыларын үөрэтэр. Элбэх Иванов, онно уонча Иванов, ону уонча оскуолаҕа толорор. Борис Федорович саха орнаменнара, саха ойуута-мандара, көмүс уустарыгар көмө, саха туоһа, тепло и свет якутской бересты, көмүс күлүмэ, үһүс үтүмэҥҥэ дьэгдьийэн, чэбдигирэн, ыраастанан, иис-күүс ойуута дьарҕаата, ойуу тыла, айыы тыла диэн кинигэлэри бар дьонугар бэлэх уунна. Бу көстөр түннүк анныгар санаа ситимнэнэн, силбэһэн, тыл тыллыын сиэттиһэн, кумааҕыга түһэн тоҕус кинигэ толкуйдаммыта, үтүмэн уруһуй айыллыбыта. Мин бу диэн өйдөөтөхпүнэ, наар паапабытын хантан эрэ күүтэр этибит. Хантан эрэ кэлэрин дуу, хайдах дуу уонна дьэ хаама өйдөөбүтүм диэн куораттан кини биирдэ сатыы кэлбитэ. Саас олох бадаран да бадаран, туох да суол иистиэн суох, онно ол туох сатыы кэлбитэ. Ону биһи кини кэллээн биһи кэһиэҕэлээччи. Ону күүтэбин. Ону балланы быраатым кыра, боҕолор вообще кыбып-кыра эһээхэйдэр диэбит курдук онно маннык төгүрүк уһун синньигэс уонна төгүрүк маннык алта дуу, сэттэ дуу устуука жвачкалаах маннык уһун синньигэс туох аҕалбыт. Ону наһаа өйдүүбүн ону. Аа үөрүү-көтүү бөҕөтө оннук. Онно. Олох киэһэтии нигин эрэ чуумпуга үлэлиир диэбит курдук. Аха. Уотунан хайыыр аны бары оччолорго маннык мэни киим кыра оҕолор буолаахпыт дьоно. Дьэ чуумпурума, э чуумпурун иин диир хороҕор. Оттон үксүн отто бэйэтэ олорон эрэ уруһуйдуур. Онтон Ону буолуктаан кудаһаныып баһылаах. Туох баар кинигэтин барытын ити бэйэбит дьиэбит иһигэр оҥорбута. Оччолорго оҕолорбут кыралар, оҕо-уруу боҕото сылдьар, тыас-уус боҕо, киирии-тахсыы сүпсүлгэн боҕону мин этэбин. Да, эн буоллаҕына куоракка киирэҥҥин аймахтарга дуу, харалдаҥҥа үтүмэн элбэх аймахтардааххын. Онно чиэски иһиргэ бараҥҥын чуумпуга чүөбэйти үлэлии охсон баран кэлиэн этэ буоллаа дии диибин. Били кини була бэйэтэ айылҕаттан маннык оҕо улахан да киһиэхэ кырдьаҕаска да аккаастыыр диэни билбэт. Ол иһин наар эйэҕэ кытта сылдьар. Ол иһин мин кинини сынньатаарым бу үлэтэ түргэнник бүттүн диэммин киниэхэ анньа диэччибин ону этэр кэбис мин мантан барбаппын хайаан да дьиэм иһигэр миэнэ маннык тугум барыта онно үчүгэйдик табыллар диэн ааттыыр. Наар инньэ диэччи. Түннүгүн анныгар онно дьэ. Онно дьэ оҕолорун оттотугар ону кини дьөһөбүлүүр. Дьэ чаһадьаттан үөрэн-көтөн кэлээч киирээччи уу дьэ дьиэбит сыта үчүгэйин, минньигэһин диэн онтон дьэ аан бүттэ тотто да хайаан да махтанар, хайаан да баһыыбалыыр онто олох кыра эрдэҕит оҕолор кыра эрдэхтэриттэн барыбытыгар оннук үгэс буолбут диэн хайаан да махталы кытта диэн тыллаах уонна дьэ дьэ бачча аһаабыт сиэбит киһи үлэлиибин хамсыыбын диэн наар инник кини этэр. Үһүс үтүмэҥҥэ үктэнэр үйэ алтыһытыгар Борис Федоровичка 120 араас ис хоһоонноох ойуу өйүгэр кэлэн хараҕар илэ көстөн үс түүннээх күнү быһа бу ойууларын кумааҕыга түһэрбит. Балартан 70-чатын кинигэлэригэр киллэрбит, онтон 5-чата билигин бэйэтин кэмин кэтэһэн харалла сыталлар. Бу туйаарыһыттаххына буоллаҕына хороҕор маннык кэм баар буолар дии барытын истэ сатаҕын эптэ. Өп бу манна буолар эһэп атах тыаһа, дьон кэпсэтэрэ, телевизор тыаһа игин барыта иһиллэ сытар эптэ. Уонна бэйэн туһунан бурдук хайта эрэ тугу эрэ саныы уонна тугу эрэ түһүүр түлэһи уу диэн баар буолар эптэ. Ол икки ардыгар бурдук уту бу түлэһи кэм Уонна түлэй уу икки ардыгар эптэ бурдук сүрдээх сырдык дьураа кэм баар буолар эбит эптэ. Бу маны буоллаҕына мин оҕо эрдэхпиттэн холобур бэйэм бу дьураа кэми бу түлэһикки түлэй уу икки ардынааҕы кэми бэйэм таба туһанар дьоҕурдаахпын эптэ. Ону хайдах оннук холобур дьарыктаныы диэтэххэ холобур мин төрдүс кылаастан ыла бу киэһэ утуйаары сытаммын бүгүн тугу гынным бүгүн тугу ыһыыстым, бүгүн тугу таптым, кими көрүстүм, кими ытаттым, кини кими таптаатым дьоннук дьэ уопсайынан күннээҕи олохпун бурдук кыратык бурдук дьураа курдук ырытан көрөр кэмнээхпин. Ол онно адьас бүгүн тугу гыммытым барыта дьүһүннэри, бодолору, быһыылары, таһаалары, ким хайдах саҥарара, уоһа, тииһэ хамсыыра, баттаҕа хамсыыра, дьүһүнэ, бодото барыта бурдук бииди курдук көстөн кэлэр кэмнээх эттэ. Ол кэм бу түлэһи кэм диэн эттэ. Бу түлэһи кэми таба туһанар буоллахына үрдээх элбэх киһи эбии көрүүлэри көрүөн сөп. Эптэ хатан туһанар буоллахына ити ханааттан тутулуктаах эптэ. Бу кэмҥэ Борис Федорович айар үлэ үгэнигэр, үлүскэнигэр сылдьар. Сылайдым диэн тохтообот, сөп буолуо диэн ыһыктыбат. Тэппит атаҕын кубулуппакка көрдүүр, булар, үөрэр, үйэтитэр. Ити Айыы тыла, ойуу тыла диэн кинигэм холобур түөрт кинигэттэн турар буолуохтаах. Барыта ити бэйэтэ түөрт диэн холобур бу саха өйдөбүлүнэн тирэх күүс эпти. Холобур түөрт атахтаах курдук, аан дойду түөрт өрүттээх курдук, анаатахына бу тирэх күүс буолар эпти. Иннинэн буола түөрт кинигэлээх буолуохтаах. Ити бастакы кинигэтэ, иккиһэ буоллаҕына холобур санаар киирэ диэн. Ол билигин ити үлэлии сылдьабын. Үсүһэ буоллаҕына олоҥхоһут иитиллиитэ диэн буолуоҕа диэн былааннаахпын. Төрдүһэ буоллаҕына бу үлэлэрбин түмүктүүр үлэ, чөмчөтөр үлэ тахсыах курдук арай эптэ. Аны ити биир. Итилэри ити барыллыы сылдьабын эптэ. Ото санаа киирим буоллаҕына бу барыла почти бүттэ диэххэ сөп, дьиҥнээх үлэтигэр киириэм. Уонна буоллаҕына күөрдүн, күпсүйдүн, көһөн кытыаһыннын диэн бу тимир уустарыгар анаабыт үлэбин дьэ ситэрэн-хоторон дьэ быйыл таһааттарбыт киһи диэн туох да өйдөөх улахан баҕалаахпын эттэ. Эптэ. Иннинэн буоллаҕына ол үлэм тахсыаҕа. Аны буоллаҕына бу билигин бу баайаҕам дьонноро бары бу улууһум дьонноро бары көмөлөөннөр биир биографическай кинигэ таһаараары сылдьаллар. Эптэ. Сөп. Ол тахсыахтаах. Аны буоллаҕына бу куораттааҕы доҕотторум бу Таатта түмсүүлэр, иһиннэр бары кыттыһаннар, Андросов Иннокентий Михайлович даҕаны, бу Иван Михайлович даҕаны бары көмөлөөннөр түөрт бу цветной альбомнарбын холбоон, сүрүн альбомну холбоон мас ойууларын, таҥас саба ойууларын, туос ойууларын уонна көмүс ойууларын холбооннор биир улахан атлас курдук альбом таһаарар былааннаахтар. Бу кэлэр сылга буолара буолуо диэн бу билигин кыаллыбат кыайан эптэ. Өттөй улахан үлэ буолар туруктаах ол тахсыахтаах. Онон былааммыт буотун аһары киэҥ. Аны былааны биир былааным була маннык. Сылгы, сүөһү дьүһүнүн, Холобур, саха сылгытын бу бутура диэн бу ньыачаччы тэбиннэрэн хадьыр муостаах саадьаҕа инаҕы ойуулаан баран ол дьүһүннэрин араастарын барытын ойуулаан бу манны дьүһүннээх сахалыы ааттарын толору суруйан оннук ыйынньык бу аныгы оҕолорго ыччаттарга туһалаах буолаарай диэммин ону оҥорор былааннаахпын. Ол былааным олоххо киирэр эмиэ чугаһаата диэххэ. Мандар Уус аатын ааттаан, ыраахтан-чугастан куруук үгүс киһи кэлэр. Кини ыалдьыттарын саха киһитин сиэринэн сайаҕастык көрсөн, итии үүттээх чэйинэн күндүлээн, иһирэхтик сэһэргэһэн, ыксаабыты, ыгылыйбыты алгыстаах тылынан алы гынан санаатын көтөҕөр, үтүө сүбэтинэн күүс-көмө буолар. Эмтиири холобур айылҕа миэхэ бобор сөптө. Тоҕо диэтэххэ мин эмтээһининэн дьарыктаммаппын. Ол гынан баран холобур санаата түспүт иһин киһи санаатын көтөҕөр иһин кинилэр бурдук үрдээх үгүс кэпсэтиилэр иһин бараллар. Иһин дьоннор кэлэллэр. Биирдэ эмэ тиийдик туохтук адьас ыксаабыттар иһин кэлэллэр эбит. Үтүктээхтэр, эҥиннээхтэр, түбэспиттэр. Онно киһи иһин көмөлөһөр эбит. Тылынан-өһүнэн, бэйэ санаатынан, бэйэ кутунан-сүрүнэн, уонна бу бэйэн айылгыгынан көмөлөһөҕүн оттук эттэ. Онно дьиэтэгэр уол аҥардас тылын ис хоһооно буолбакка киһи көрөрө-истэрэ, туттара-хаптара, куолаһын, күөмэйин таһара дорҕооно гинэ барыта оннук туохтаах күүстээх буолар. Онон айылгы киһи киһиэхэ биэрэр күүһэ ханнык баҕарар киһи эптэ. Хаһан баҕарар үтүө санааны киһиэхэ тиэрдээри гыннахына ону бэйэн айылҕаҕынан эрэ тиэрдэҕин. Эптэ атын туох да искусственнай нойусу сүүрэтиигин оннук маннык өйдөбүл диэн оннук айан кыттыспат. Эптэ ити холобур аһары театральный туттан алҕааһын иһин куттук иһин ити көмөлөһөрү дыгындаха холобур элбэх баайы ол бу манипуляция албастары тойдору туттан иһин гынан илиинэн атаҕынан сарагнатан адьас боростуйдук айылҕа биэрбитинэн айылҕа тыынынан ону кэпсэттэххинэ ордук тиийимтиэ буолар эбит. Ийэлээх аҕа хайа баҕарар төрөппүт курдук оҕолорун туһунан улаханнык саҥарартан туттуналлар, харыстыыллар. Дьон сиэринэн этэҥҥэ эрэ сырыттынар диэн баҕа санааларын үллэстэллэр. Улахан кыыс Мария билигин Уус Алдаҥҥа олорор. Кэргэнэ Алексейдыын эһэтин аатын сүгэр сэттэ саастаах Борис диэн уол оҕолоохтор. Орто кыыс Оксана төрүт культура салаатын бүтэрэн Чурапчыга олорор үлэлиир. Быйыл доҕоро Никиталыын сүрэхтэрин холбоон ыал буолбуттар. Онтон саамай кыра кыыс Шура финансовай-экономическай институт бэһис курсун устудьуоҥката. Ыал соҕотох уола Петр эмиэ экономист идэлээх. Дьиэ кэргэнинээн Дьокуускайга олорор. Кини кэргэнэ Аида түөрт сыллааҕыта Неустроевтар дьиэлэригэр кийиит буолан килбигийэн киирбит. Аты мин дьиҥнээхтэр эттэххэ олох билбэт этим. Борис Федорович маннык уус игин диэн ыкса бэйэбит манна кэлэн билсэн баран биирдэ эрэ билбитим. Петя туох да диэн кэпсээбэт этэ миэхэ дьонун туһунан. Онон тохто представлением суох этэ. Олох билин кэргэннэстэхпит Билин, билин олох биир биир кэргэн биир биир тыынынан дьэххэ. Манна кэлбиппитигэр биир эдьиийбитэ билиһиннэрбиппитигэр кэргэнин үүтүкчү ийэҥ курдук эбит мамам ырдыгар эбит диэбитэ. Онтон маннык бурдук маннык бэйэм ыһан эттэхпинэ кэргэним эмиэ ийэбэр хымнаҕаһа алдьархай маарынныыр. Уонна кини буллана туох били эр киһини направляйдаан, хайаан биэрэринэн били биһи этэргэ төбө буллахпыт. Кини миэхэ моой. Моонньу миигин направляйдаан миигин үлэбэр хамнаспар поддержкалаан таһын үлэ хамнаһыртахпыт. Айыы тыллаах сээркээн сэһэнньит, дьоро түгэннэр дьоһуннаах алгысчыттара, сөҕүрүйбэт күөртээх уус, уһуйааччы, күнтэн көмүскэллээх, айыылартан арчылаах Борис Федорович Мандар Уус саха норуотун сайдар саҕахтарын, кэлэр кэскилин туһунан алгыстаах тылын сыыска-буорга түһэрбэккэ, кулгааххыт таһынан аһарбакка болҕойон истиҥ, өйгүтүгэр-сүрэххитигэр хатааҥ. Саха араас уһун олоҕор арааска барытыгар түбэһэн кэлбит омук ити остуоруйаттан адьас дьэҥкэтик көстөр. Инньэ гынан үрдээх уһуннук олорбут омук буолан кырдьаҕас киһи курдук үрдээх муударай омук. Омук быһыытынан. Уратыта ол. Бу маннык чымараан тымныылаах маннык кытаанах бу айылгылаах дойдуга кини аҥатас тыыннаах буолара таһынан өссө чэчирии сайдан кэллэ. Онон буоллааны бу кинини айылҕа бэйэтэ хатарда. Эптэ. Кинини айылҕа бэйэтэ хаһаанна. Бу саха норуотун айылҕа бэйэтэ хойукку сайдыы суолугар өссө биирдэ туруораары бу сайыннарда кистээн эптэ. Онон саха омук билигин сайдар инники инникитэ өссө улаатта. Кини айылҕа уонна бу атын омуктар бу сыһыаннарыттан олох тосту уларыйыытыгар айылҕата биирбит күүһүнэн киэҥник, холкутук, дьэҥкэтик толкуйдаан бу тыыннаах хаалар суолун тобулунар кыахха киирдэ. Онон саха омук быһыытынан билигин даҕаны олорбохтоһуоҕа. Ахсааммыт аҕыйах гынан баран биһи бу сүрбүт үрдээх күүстээх эбит. Онон бу аны тыыннаах буоларга биһиги атын омуктар бу билбит билиилэрин биэс тарбах курдук билэн, кинилэр үөрэхтэрин толору үөрэтэн, Өксөкүлээх эппитин курдук, муос муоска, тиис тиискэ буоларыгар бэлэмнээх олоруохтаахпыт. Дьэ онон үөрэх, үөрэх, үлэ, үлэ бу эрэ биһигини быыһыыр кыахтаах. Хим биир куруутун оттоннар ыраах да чугас да сырыттар иһин биир саныычабын. Долгуйабын иһин биир билигин даҕаны онно-манна бардаҕына иһин биир күүтэбин. Иһин биир оттон чугастык хаамыыр хаамай оттон бу орто дойдуга хаамай чугас киһим буолар.